Takamém kumríksudung, ngo supak dung Bangalore Car Market Victoria Hospital émko sot. Sé arang so ngolukké Mising tani ko Bangalore so dungai, odokké bulu dungko room arado cylinder book por bugera blast la mane bulum ungmuk uksigla sé hospital so admit takai, odokké admit la dungko arang dokké silo 6 tarik longé, 6 baji do bulu yumé do sikang, émpila sé kai bulu kolok kobor ko langkapé gídung. Supak yumé 12ta dakbong, odokké buluk kolok tatkupé kapí dugum édém pika. Sé odokké kai bulu dubola dung, okkom dagana hospital so aminém? Victoria. Victoria Hospital. Kai amin okkona? Ngok Lokkikanta Dole. Lokkikanta. Dolung? Dolung o Baksu. O, édé cylinder bugla, okko inédé ba kinédé kapiro émpé ipanam pikan? Édémpé mane apin ngoluk mane lusunam mote na ngoi na kedi kinmana. Lusunam mote mane, édé mipak dé oying ké lungai émna na. Oying ké ludom mane gas dém off tokuma, off tokuma émna kaddu na, gana off tokuma émna na. Real dém ba mane, sinédé direct mane off tan tokuma émna ngolu lusi sutoma na. Odokké mane, yabgoré majok muge mane irak mane door dém khuli dak loge loge mane imi door gapka émna bulu khuli mane. Assam okolok kéné okko kore? Assam ngoluk tani dé okkai Baksuk. Baksuk dok kéné. Amin okkom takane? Assam Mondip, Mondir Dole. Mondip Dole? Mondir, Mondir. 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 Acha. Odokké sé kai bugom dubol dung. Kai boro kokkom nam érang sém. Sémpin doying kuri sém. Ghotona kuri sém na? Ghotona to kala idung ai. Yom na idung. Tani dé ghotona ngolu kabek mabek sela to madura dung. Supak ngolu kunam bebosta dém. Ila dubon na? Ila dubon ngolu Bipul sir bu. Odokké sé Bipul sir bí dung Bangalore TMPK lokké, bíkkolok ajouko tatkíyé. Sir, kapé kapé mélíkkupé émna mérung dead body sém? Ngolu asol ko pa proceeding lo dung. Ngolu bojérung ko mépenam pé idung juntu neki ngolukké, already ngoluk takamé sém porin kapang Bangalore OP lokké ngoluk gíjon ajon takamém ngoluk prothom ké asin asin seliting sém ngolu lekor pora ager taranam ngolu gerposupé lagido. Supak aipé dukpénam doying dé sémpé ngolu mélo konno nolum appíngém update dém bika, jot neki, Mondir Dole bí gas blast la sido Bangalore so, Banashankari do bí dudungai, do Surya Security Service Agency lo bí ager gera dungai, odung room arado bulukké blast la démpé tani dém effect la Victoria Hospital so bulum admit la ledungai. Admitting kam démpé silo ngolu aiyé kuném médungai, kangkanpé ngolu agomém luposuka, tani dé agomém silo lopésin kangkanpé, 6ta dopé lupul dungai. Kintu silo, 6ta dok lupé 7ta do bí sikang, ngolum maka, magela gíno lagi kangku. Supak ngoluk awareness dém ngolu appíng takam ngoluk Rahul Kutum Sodiang ké YouTube sokkin nolum appíng ngolu bidung kapilané. Okoloi nolu dudagom sin kangkanpé gas ba okai kudu dokké mayopé, kangkanpé dulang kapilané édé gas dé leakage kokki édé okai dé problem dé ikang. Aru supak ngolum buluk agency lokké ekta ngolum suggestion diboloi koise takam ngoluk Bangalore Mising réngamém bulu ngolum janiboloi pai bohute bhal paise. Silo ngolum kapé ngolum luyir duné. Séko séko Bangalore so dudagji ngoluk Mising community ba Assam tokké dudag mílo bulum aiyopé dudo, dulopé lulang kamna. Eitu question tu ngo bahut beya paisu mane kapil bí édé agom dém luduné. Ngoluk Mising tani ba ngoluk Assam tok tani so Bangalore so dudag kintu donam tínam aru okayam aiyopé méla toma. Aru kapin dopénam mén, kapin bostungam dopénam mén édém ima. Sok problem dém buluk lukampé ngolu okkom na kindung kuné. Bulu gas dém on na letagai. Édé on na lengku dokké kapé ikané. Bulu cigarette dém jolai to. Édémpé suspect dun na. Cigarette dém jolai la odé okai dé, gas dé leak la dunga pina kot dula bulu odé dé lusukang. Émpinam mé édém pikang. Émpinam mé tínam donam appíngém kangkanpé ilang kamna ngo médung odokké ngo procedure dém supak ngolu biyé. Supak tanié sikam ngolukké, barik okai lokké ngolukké ekta agency ko dung Kumar Transportation, dead body transportation jot neki ngoluk under lok supak bulu agerém gerdak jot neki ngoluk lukam démpé ngolum tatdak. Supak ngolu yampok rokom do siyum, 6 tarik yummé. Yampok rokom do 10ta dopé ngolu police ém bulum sopé goklík la case dém ngolu ayo bokai gekula yampok longé do, NOC kuri dém ladém gela. Odokké bolokké postmortem dém so igela, packaging, odokké bím dead body transportation dok process dém yampok longé do ngolu iyé. Aipé kom budget lo ngolu, Agolokké bí ila gítak émnam dém ngolu lusudung, kintu odokké sin komyapé émna ebar ngolu sabdung. 29,000-or bhitorot ngolu buluk dead body transportation dok charges dém ngolu lalenpé émna médung. Odokké appíng bebosta dém Surya Agency lokké bulum ngolu appeal kol gítak, édémípé ngoluk, bulu ngolum kangkanpé toríksula, ngolu éddíko sidok koros sangé duji, hospital lokké ngom kayé émnamém ngolu tatkolo lusuto. Émpinamé bulum ngolu asin asingém sélik. Assam tokké dé Assamese ko dé okolokkéné? Assam tok Assamese ko dé Sibsagar dokké bí na, bí Sibsagar dokké kintu bík condition dé 85% ei bíkké dé, bíkké dé 85% ngolukké dé, ngoluk Mising dokké dé 80. Bík kinam dé na. Émpigela ngoluk Mising dé sipo yangkang. Ngo mélokonno gídodomboi ngolu, tolok taniyém ngolu lubika jot neki sé ko sé basimayé bum na. Dei. Kintu sém ngolu ajjoko lésigamna okaidung kintu lésila édík lé. Yampo tu kinyirung bulu érang. Émdaggom sin bík nédém supak lopé kinmomada. Ommangé bíkké ngoluk Mising dokké, mondir doleké 9 bosor né omé ko dung, 3 bosor né ao ko dung, odokké 1.5 bosor, 2.5 bosor né ao, omé ko dung, omé ko dung. Ao ko odokké 6 bosor, ao anyi ko odokké omé ako na. Omé ako. Binam konéng kírídém ba ao kai kírídém kala aipé duk kandak supak jot neki radé sin milbong ao akong ko. Supak appí démai bímmong defense dagai. So guys, supak yumé 12 baji kabong. Pédong in walung, pédong jesula gítak lupé luyemílo, ajjak kapidun ajjak omoisang kírídém tatkapé. Odok supak gípoyéku, ngolu room pé. Bulu dubola duye, odok dead body dém yampopak malíkyeku Assam topé. Direct Dibrugarh topé, Dibrugarh tokké bulu laríksunam bebosta appíngém geram bomna dung, sir bulu. Odok video sém sogolok loyeku.